Kila amsa bisingo khobjak bandari badur molsom Darjeeling kamini bini mokol operation khainani bagui tabok lukuruni thani subasu nangai tongkha mokol nuklia bisaramoino makhino bisnawo kalaima tongkha tabok bihik belai kosto manjak satung ni jorabo bini busa khorok nei tongo busa khorok nei no palinani bihik belai kosto ungjagi tongkha tabok bini busaino kaham doktor no saham no tlangan bagui fatar haste tlangan bagui tabok rang nangai tongkha busaino bandari badur molsomno mokol nuklia boni mokol no operation khainen bagui tabok lukuruni thani chubasu nangai tongkha belai kheno wanjangnai bini mokol pura belai no manak jak kheno bo nugui tongo kebno siniya nuklia omai kheno ngai tongkha chini takuk bandari badur molsom tabok lukuruni thani chubasu ang kok dur number sanai 8787785067 taiwaisa sauna 8787785067 kok dur number no purungai mano Darjeeling kami molsom kami wo tini ang phaisok phaika kila bisingo khobjak Darjeeling kami molsom Darjeeling kami wo ang phaisok phaika chini takuk bini mokol nuklia kedegma bisiramoino nogono omai kheno pek kalaijak busa khorok nei ak bihiksi chari ma tongsiu busaino belai kosto ke tongoi dong tabo mokol lu yang khe khunjuna thongkha chini borok muni sob busuk kosto ongna bini takuk bukuk bini bihik busarokno bini mafa bini bukra songno sinilia nuklia ingke bo o sengsaro o hayungo asaiwoi bo khoroksa asai pheka munisho jati ngai piaba mokol lu yangkhe chini borok munisho busuk kosto ongna doktor bai naijagui maya doktor kahamai naijagmaya rang puisa krei tabok lukuroni bagai lukuron thani subasu nangai tongo chini takuk ang bini bungmaya ko tabok ang thangnai paidika jeng bini khukti jeng khana lena busuk bisiromai bo bun mokol hamyangkha tei bahai khe mokol nuklia abono saimana bagoi ang babe kok sanai kisa pedi Kopro teman kopro kopro mana beli na nu denu ano bini mokol nui man khana kisa zoom phaile phadia kisa sa phedi phaioi mokol por mo blue color ngai tongo mokol bising mokol besele jin to kosom ngai ade bachine mokol kahamroni mokol ngene kosom nai mokol hameroni ngene kisa blue sini ya sebenarnya sini ya molsom coba gua asani bung sagrate bandri badur molsom baikeni ni mokol nos tongkha tei tamo khaiproni mokol nos tongkha tei bisik bisiromani mokol nu yang khasagate ko mukonu yang mani sorong kha ek bosor doktor anu naijaka doktor hai tipenya waisa thangkha apanya gortlaw thangkha hamliya hai phirawi phaika hamya doktor tamosa doktor bahai poisa mini ba biasar biasaro naile mungkin tipi besar genang mokol taile ma bisi tamu khaina nang hisa doktor tamu khaina nang hisa no doktor samani bithi hai ek bosor bithi ludi sari jibon bithi luke olo nong nai hini sao operation khaina nang nai nin mokolo operation bo mo biasar genang ba operation khaima hini sao operation khai lap re hini sao nin mokol bagian hamnai mo
power kisah si tong operation khai ke hai thang pi nai ni sau power thang pi nai ni sau kisman nu ya nin besar korok besar tang korong nai korong nai pai besar orang kan mesti disirong kan serai ke 2 bosor mo okra ke 2 bosor ka pore okrale ote pore pori o kisa mo para bisingo orang kami ono besar kelas tabo kelas 6 kelas 6 Aige tiap ini hospital naik karena dokter nokka ini mau kon Jeglawate. Mau nulung orang tu nulung betul mit mu khai mak, nasi musin khai mak, nulung kamu khai mak, mitaran deni nom mak. Kinungin na mitaran. Kinung. Nulung orang operation thuna ngai, besok ngai, ngai nai nang, thayan mo. Thayar bal perchon ngai inin teh, ja balangi roi inin teh. Kanar ling jo ta kai khet ngai kai lo ngai ri kai bong jo ta Ikom na thunong jatuh. Ni ko ngai ai nya ja khok choroi ke jor toi ngai ke jor ta toi ngai, muya rok phai thani, mekhun di sorok khol thani, sika muruk khol thani, ba ni kebang ma dalok rok keto rok to ongkor ke dalok mano. Abo rok nang khol thani ro ni besar na nang ni besar cerai no kelina 2 bosor kaka nang sabni ya goton. Itu kan mau nama nama an hangai nusung no kai a un kan ko apa temu kan mang jadi oh jai the khai man kai in kai man khom chim te ta khai man pen kai cha nin mu tamu kamu mandri bahadur ma mandri bare mol sumna nang on nin kami daro na sampai final deh ya boleh family ani bakra thai bai khaga alka ong khata अच्छा जों ताबक खर बसक फायदि आं गाना फायदि जों ताबक नि गाना र खर बसक बाजाय तंनायला बुझि कत बुझि नि गाना र जों खर बसक बाजाय तंग ताबक खर बसक जों ताबक केम सह तै आं सह तै आनि गाना तंग बरक खर बसक बाजाय तंग नाला खर बुरै सोरबा सादि yang hai kenai sadi, kawan lo, lo, sebab tau, wonang ni besar korang besar tong, korong nai, korang apa ni ngan atau tong, ni ngan atau tong ni besar, kerai nak, Omon sini borak muni soni mokol ham yang muni. Lukana, ini mok besar tongo kusu buma ni loge tongo, pia benu ya.
사 buring ini buring sako mo tabo kasli jumjak de na jumjaya de ya ba saji khusus kam jumjak ya mo saka jumjak engke amune sanamu jongo amjai CEM sabun sono kisa Darjeeling kami wo kaiwai kisa visit kai paiwai binu khungo please norna ang request kaibo o sarang tandi habanon bising tai norang bono kisa visit kaiwai na kaiwai kisa gede sar sono ang koinai ani elakani jara MLA saram poto sono tai ini murang munang edisi CM thapur no sono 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 ni adong lidar sono kisa koinai o jaga kaiwai kisa o chini takhuk tamo mungkumang kan Mandri Bahadur Molsom no kisah kaiwai bin mokol nugya mokol nung namu chung jago bini nok baheng tongkha nukhung baheng tongkha tai ani nukhunga bini nukhunga somor soganang pias nini muisung thani ke bangmat nango mosla berman detong som detong na mui kuthung detong na mai tong busilia keri busaimalia nuglia bakon bohini mukhanum nuglia yang thangkha by chance bini bihik busarok jodi kulum kosa hangkangkhe sabonai nai busain daito ya ba busai tusu jugli angkhe mokol snu ya na thong si busuk kosto mokol snu yangkle asai tamolam kha gtheisuk ya babini jip tongkho pran tongkho khunju khanabu mokol bai chini khunjole chini borok muni soni kaham yangkle jeng o sengsara asai lab kore gtheisuk saburingkha sabang mai koksa tamosaka kam hamia masalaya nuklia buni mafa buni mare kisi bayap buni bukra juk bukra big busaro bahing tongkha nuklia engke mun konya yang nini account number to tongo ang boni account number nai thamnelo sanam nai skin ang roi nai boni account number kisa jar subana mo junai ro mono jara khai rok nai ro bin mokol no kaham khaina ni jara mo junai ro astani kisa tong kosong maya ganang lukrono o chini srang chan tv habanan bising tei mono subana mujung kisa suba jabedi bini mokol operation khainang nai ang saiman kha operation khainang nai bo phiaba sobo saimiya asomsa camera beskang asomsa mic meising jang mani lasi mate bini mokol no jek phane operation khlaina snang nai hesi operation khaikangge busik rang thangna jara mokol hamya rok je haste bo jara jagi khaine rok norok saibnai busik rang thang busik rang nang ani khaina janani tai mokol operation khainen busik rang nang abo to lukoron saiman snai bini mokol kam khaina ni 4-5 lakh jek pathangnai anya lamani min mokol buslei bulu karar ngi tongkha abo pura sima khibne ketal sima thepanai bono oke ni mung sagar de ni mung oron paraman ni oron kami nuku oh berarti bihik belai kos tamani tongkha tamni hingke busai si nukhung salok jaknai busai si bihik hamia jorawo busai hamia jorawo busai joto si busai daitto beri rong kene nukhungni selarong kene phatani samong ya ba ultang lai tongkhang ke bihik le busle phantong ba jasek phano burei kotor selani selai kucu kotor li as sela busano phanle payak phan karat bini
bini bihik jikon tete besok pantong janai wana cinta bai besar koroni tong besar kali tong ko amok kali kosi sa 2 bosor kosi no saisik roi telang hangke theba jansong hor khlai bai nor khamnai kobang ma mai pati ma tong pati le mana nungjago cinti prasani nukhung rogo bini bihik tei sabo ayang nungui man khana ayang chagle dole ay yang jak de make thang halai nogo je sajanai na khamani takuk debu song sini gandau tongo ani gandara basajak boroni kamini no boroni no gandani no dara nini boni tamu kalai khamiani ani bupayong kalayo bufayong tam sanai nangna bini bufayong bagai nang tam sanai tam sanani jang poilawo srang sati tei entertainment musungno hambai mariwo ang bisa sanani musugo aroni rok paimani karone belaino hambai marowo tamke kisah sekte subaju mano abote nirok paimani belaino kaito nirokno kaitong ani ang ko saitongo kintu angke borokno belaino ang subaju rokhe belaino hamna ini mansugoi tongo jangbo bosok kostoman ka dorona doctor trangnani borang poisa keri ke taku buku bebak bikramang no kuri mangno kuri borok no haini bangai haini bangai bupayong no basek sang naikol malia haini bangai sini news channel no dari sini ini ang ban sogai tong haini bangai no family karone belai no hambai marwo teisa ang sana musuk mani kaisa sang killa area ningo sang dorna sini emle botongo sini rampodo babu tai sini edisi sini siam botongo botorong kisah entertainment mane serang sati news no kisah nai kisah umano nuke loge no sini visit khlai kisah no kung nai mai phang ke belai no sana hini angwan soi tongo itu aro bisingo bini mokol operation khlai hamna hini doctor bo sai tongo kintu operation khlai ni bini mung sakri bini dorona kisah sok tongmani kheto kani sok tongmani kisah sok abo tongmani beba girbi rojak tongkha rabar bagan rabar bagan kisah sok tongmani 200 100 gas tongmani abo girbi rei paikha itu besabut itu aubai sai tongkha ge tabuk to tama rok nai tu goi phali tabuk nukhung choli tongo ai nongkha ge asok no saboi rokno abo no khulungkha hambai bini darani khokti bkhraiman khana hasteni lukurok ni thani subasu ochini taku mokol nugya no kaham khainani nugrnani operation khainani subasu nangai tongo rabar ban kisasek tongmani borok girbi ripekha o girbi nirmani rang bai phunukha tepania uduko tepania sakham nogo piaba hamyako ob girbi ramani rang paikha tabok baike phunungnai kheto koroi rabar ban kisa tongmani ob girbi rei khaba kheto koroi nok tabok nok tangi tong sarkar nok tangmani tabok pailias tangnai korei kha rang ajinai korei kha rang ajinai selarosi rang ajinai boroksi yagul thangai lebar thangai mistri thangai boinibu phangbalei rang ajiwai big besana pusiwai
nok kisah tangnai nok paili abo mistori banai di kan baik jadi tangi telang tangka tung kepala ramang kamu kudu samung derin kah mistori nih bo ang bin nok hamya tung yang biji romas tin geri pedet yang nono khairok nairok nono subana musu nairok nin mokol no borok no ang saka tabanandi borok ai subana no hambai